Instituição Nacional de Saúde cria programa Asteroid Hodi Hare Liuba e a Serviço Vigilância para Belha Tene Liutan dados ba mora sadaetnya no halo lançamento ba aplicação Haroma. Lihusi discurso Diretor Executivo Instituição Nacional de Saúde, Celia Guzmão dos Santos, Iha Salão INS Comoro, segunda nedihan, objetivo si formação ne hodi hadia no eleva conhecimento pessoal saúde sira kona ba doenças infecciosas. Ida ne hane sa oportunidade ia ida atulori hamudu gias no mata dalang hodu nebe ita iha, hane sa itanya standard treatment guideline, itanya gia kona ba tuberculose, kona ba HIV, ya COVID, gamoras infecciosas terselo, atu to hamudu hodu iha pakote sirne, para atu nune itanya pessoal saúde sira fastiliu atu acessus guideline sirne ga gia sirne. Ida ni hanesang oportunidade dia kita ho di bere lori hamutuk ideas no mata dalang lebih mak iha hanesang kona ba tuberkulosia, HIV sida, COVID no mora seluktan. Ya Fatih hanesang Direktora Jeral Prestasaun Saudi, Odete Viegas da Silva, ba jurnalista siradehan, Instituição Nasional de Saúde, halautang ni aktividadi, hamutuk ho niya parseru sira hanesang Maluk Timoruan, Takalata, Menses School, lebih mak hamutuk ho Ministerio Saudi halau lansamento ba programa Asteroid. Claudius de Jesus, STL News.